Önce arkadaşlarına ver kızım, onlar misafir. Yok, zahmet etme. Oldu. Siz de birbirinize pek düşkünmüşsünüz maşallah. Daha ilk geceden böyle. Ya evet. Benim ablamlar buraya yakın oturuyor da onlara gelmişken adresi tarif etsin işte. Tabii Ayşe'nin yarın çok mühim bir dersi var. Onun da notları bizde kalmış. Biz de onlara hemen getiriverdik böyle. Hemencecik getirdik arkadaşımıza. Maşallah. Allah muhabbetinizi arttırsın. Şeker. Şeker bitmiş ben... Ben de çayımın demini şey edeyim. Ben açık içerim de. Açarım ben açarım. Yok hayır ben kendim şey edeyim. Ve ben de bunu şey yapayım kendim. Bu çay çok azlı yapacağım çayı, ben gidiyorum. Çok şükür bir an yalnız kalamayacağız sandım. Ne yapıyorsunuz siz ya? Bu saatte niye geldiniz? Ne işiniz var burada? Ya seni çok merak ettik Ayşe. Niye merak ediyorsunuz beni? Konuşmadık mı telefonda? Ya konuştuk da Nail amcanın sana kötü bir şey yapacağından korktuk yani. Babam. Ne yapacak benim babam kötü bir şey? Ay ne bileyim, diri diri kesmek, gömmek gibi falan, Allah korusun ha. Ya delirdiniz mi siz? Babam niye öyle şeyler yapsın? Ay neler duyuyoruz haberlerde. Ayşe, beni de bu gaza getirdi ya. Bu gaza getirdi beni. Aa asıl sen beni korkutmadın mı? Öyle mi yaptım? Neyse, sen Nail amcayla çıkarken Ömer geldi ya. Az kalsın pişti oluyordunuz böyle. Evet ya çocuğun arabası da uçak mı araba mı belli değil yani. Ay Ayşem inşallah her şey yoluna girer de evlenirsiniz Ömer'le. Yani çocuk hem yakışıklı hem de çok iyi bir kısmet. Ya senin beynin hava yaptı galiba ya. Görgüsüz müsün sen Reyhan? Ay evet canım öyleyim. Ay ev arkadaşımız holdingçinin çocuğuyla evleniyor. Sevinemez miyim şurada 2 dakika? Demek damat bey zenginmiş. Ya niye yüksek sesle konuşuyorsun? Hadi içeri gidiyoruz. Şeker al. Hadi.